gari o bum riwi, kaisa gari o ek khungni khungtham gari o no bum rikha. Aboni bagwi Chini bororokno langma kari rikha. Aboni bisingo tei kwbangma gari o jai tongnai kwbangma bisingni chairman, vice chairman, tei chini chini wngwi tei kwbangma social worker, chini media person, borok nang sa bukti. Aboni yagulo chwng khoroksa tei khoroksa tei khulumbo laiwi borokno borom rwlainai. Boro Kathal hati o kaisa 25 bosor nwiba chwng oro o kaisa program khlai laijak kha. Obo wngkha 1999 30 December o chini mo Mohanpur ni Jagatpur ni Kumarbari o chini Tiprasani saka o UBLF rok bum riwi, gari o bum riwi, kaisa gari o ek khungni khungtham gari o no bum rikha. Aboni bagwi chini khorok brwi, khoroksa wngkha Hari Kumar Debbarma, bo wngkha panchayat secretary. Aboni pore chwng nukha Nirmal Debbarma, bo group D. Tai khoroksa wngkha chini oro norok nukha na. Ta hwnwi bono? Krishna, bo wngkha paramedical o a jora se. Paramedical o pori tongo Mizoram bo. Omoni yagulo chwng Sanjit oro nukha, borokni langma aphuru sokha. Kwbangma bororok dukhu kosto mankha aphuru, keboni tar hapkha, kebo yakung baikha, kebo kharptani onek dukhu manbaikha. Thik abono no tini chwng observation, je 25th years je kamani oboni observation khaiwi tini oro bishesh khe chini Tipra Mothani wngwi Bubagrani dagimung bai chwng tini oro kaisa observe khaikha. Tamoni bagwi hinkhe chwng justice naio tabuk jora, tabuk jora onek jaga phano chini borokni uporo omo hai rok torture rok cholio, akromon cholio. Kwbangma chini borok lama kasui bujago, chini borok rok lama kasui butharjago. Abono kaisa tini muitu khlaiwi chwng oro kaisa ekdige kha kosom bo wngkha, bwkha dumani bo phunukha. Hingkhe chwng tini oro program khlai laikha, chwng borokno muitu khlai laikha. Agi o bongni simalwng hai tongmaya, khub hamya tongmani. Chwng omono naithok khlaiwi chini je next generation rok, tabukni je chwrai rok jeno sai manthung, chini saka o jora kaisa o kwbangma chwng buini bwsarok bai chwng torture khlaijakha. Abono tabuk porjonto kunu kunu jaga chwng ta phano justice maya kho. Aphuru chwng thansa wngwi elakani protekti lama rokno chwng kasuwi chwng alada lama khai chwng aguli rogo thangma rok chwng nugo. Amtwi rok tini oro chwng salaikha, kwbangma kok rok salaikha. Thinango amtwi rok tangthong. Oboni bagwi chwng omo hai khe jokhon chini sakao buini bwsarok jokhon chwngno omo hai khe akromon khainai, aphuruno chwng thansa khlaiwi abono chwng ma kasulainai. Sir, o bisi o, o patimung thaio ki borok, mane borok biyangni phai tongmani na borok thang Borkathal tongmani? Tamo Mohanpur bazar adino. Mohanpur wngkhai sob somoi no Brihaspatibar wngkhai kwbangma chini yakni borok thanglaio. Gari kwbangma gari tongo aphuru, commander gari rok. Gari kuplung kuplung chini borok thango. Ga thangwi borok jokhon kiphilka bazar manwi kwnwi twi kiphilka. Hari Kumar Debbarma bo aphuru chini Hejamara RD block wngya kho. Bo block khai chini Mohanpur tongmani. Lephunga block bo wngya kho. Nini tahone bono Bamutia block bo wngya kho. Jokhon Mohanpur block ni jokhon kiphilwi phai gari kaisa phai phuru no borokni saka o, o Jagatpur ni ar Kumarbari tongo, a gana o kisa bolong tongo. A bo a thik turning ono borokni saka o bum rijak kha. Amo bagwi gari thangwi kwlai rikha. Bum gari rinai rok hwnkhe? Kuchuk. Bum rinai rok hwnkhe o UBLP obo borok de rinai rok? Obo rinai rok khe United Bengali Force rok rikha. Poroborti somoi chwng sai mankha aro romjakha, kintu tak poito kono bichar wngliya. Bichar romwi twlangjakha kaisa kuisu sondehojonok, kintu actually sabo borok sothik bhabe a jorani sorkar, a jorani Bamfront sorkar abono borok chetogwi nailiya. Amo bagwi chwng tak phan chwng bwkha hamya kok. Tini bai 25 bosorni je gothonano chwng tini muitu khlaino. Omo hai jaga tini Borkathal hai jagao chwng tini kuthum laio. Chwng tao office o bo thangnai. Abono twino chwng teibo alochona khainai. Chini borokno teibo thansa khlaina bagwi chwng uansugwi omo hai khe chwng program rok ma khlaio. Sir, abo khe amchai rwgwi kok swngthai. Tamni yang side dino simi nasigwi borok bomb blast khlaimani hai kwlaikha. Na, abo kun mungsa wnglaijak de tongo? Na, na, oro kuno amtwi kwrwi. A jora jokhon bolong borok rok yang, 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 yang borok akromon khaimani. Hinkhe sudu borok oro simiya. Nini o Mohanpur elaka se duita jaga gothona khlaikha. Khowai ni gari bo khlaijakha. Aboni pore Khowai o dui tinta jaga, Laltila, tarpor ni Darikapur, tarpor nini Udaipur, Udaipur side o khaijakha. Borok ni bwkha, borok ni bo kaisa force toiri khaijakha borok a jora. Omo hai khe chini saka akromon khaijakha. Oboni pore ni joto thwikha angko, ei, tamni bono nini Telemura ni Maharani, Maharani ni borok yang phai tongphuru, a jaga borok aro akromon khaikha, aro bo chini borok thwikha, onek sikla rok thwikha. Omo hai khe aphuru khub kirimai singcha wngkha. Abono thansa khlaiwi chwng lama rok bo ayang twi rohorliya Mohanpur twi, yang twi rohorkha. Kosto khlai lama tanlaikha chwng sikla rok a jorao. Amtwi khlainai chwng tini bai 25 bosor swkangno omo hai khe chwng protibad rok ma kha. Aswk bisini yagulo tabuk justice teisa norok kiphilwi de mano ba? Tabuk bwswk manai maya kunu, abo kok kotor ya. Chini borokno chwng muitu khai ma rwo. Chini borok hai khe butharjakmani, chini borok ja hai khe satokjakmani, chini borok ja aswk khai buini bwsarok bai ai khaijakmani, aboni bo to chini justice nang ble. Justice tini nwngbo saliya, angbo saliya, bui muitu se maya thanai. Tini atwi khlaimani pore khe muitu mannai. A dini gothona tabukbo Borkathal amchaini borok tabukbo muitu khlailai tongkho. Tabukbo borokni simalwngno naithok khai sajok laiwi chini borokni butharjakmani ononto bui muitu manthung hwnwi tabuk khai tongkho. Obono chini asol, chini dhormo, omo twi nangna nango chini Tiprasarok. Sir, bono mangthongni thai mo bo jagao? Mo Borkathal Higher Secondary School ni bwskang, mo Borkathal hatini bisingo no khlaio. Obo, o jaga no bongni, oro to siya, hai bo bongni simalwngni, bongni simalwngni ha rok tubui, thapla rok tubui, chwng oro bongni mangthong oro swnamkha. Bo block sir? Omo khai Hejamara RD block, aphuru khai Mohanpur block tongmani. Abo ni.